Assalamualaikum. Salam Minang untuak dunsanak Minang, di ma pun barado, baiak di kampuang maupun di rantau. Ambo maraso harus mambuek konten ko, karano prihatin ateh tingkah laku sabagian padusi Minang kiniko. Ado sabagian padusi Minang, lah indak pandai manjago martabatnyo sabagai padusi Minang. Tanpa disadarinyo, jo tingkah lakunyo tu, bisa marusak namo Minang. Jadi intinyo video ko, basipaik maingekkan padusi Minang, nan alah salah kaprah. Manuruik adaik Minang, padusi tabagi tigo dari kalakuannyo, yaitu, partamo, si marewan, duduak jo tagak, tak nan sopan. Katonyo banyak ka nan bukan. Rundiang banyak bacakak. Galak bak ibaraik gunuang runtuah. Manjunjuang balacan di kapalo. Manggali-gali najih di lubang. Hati busuak pikiran hariang. Muluik kasa, kato manggadang. Aratinyo, wanita nan jauah dari kasopanan dalam satiap tingkah lakunyo. Nan kaduo, padusi manuruik adaik Minang, yaitu mambang tali awan, suko mampagunjiang tantang buruak baiak urang, gilo mambandiang-bandiangkan urang, baiak jo elok badan diri, ataupun dikayo di nan dirinyo. Aratinyo, padusi tinggi hati. Nan katigo, padusi manuruik Minang yaitu parampuan, tapakai taratik jo sopan, mamakai baso jo basi, tahu di ereng, mamakai raso jo pariso, manaruah malu jo sopan, manjauhi sumbang jo salah, muluik manih baso katuju, kato baiak kucindam murah, baso baiak gulo di bibia, pandai bagaua samo gadang, hormat kapado ibu bapak, khidmat kapado urang tuo-tuo, mamakai di malu samo gadang, tarutamo kapado pihak laki-laki. Aratinyo, saorang padusi, baiak gadih ataupun alah manjadi ibu atau istri, yang salalu mampunyoi sifat tapuji manuruik adat, yang dilengkapi jo sagalo kamampuan dan pangatahuan sasuai jo kamampuan saorang padusi. Parampuan adalah saorang wanita yang baik budi pekertinyo, sopan batingkah lakunyo, mamakai sifat malu di dalam dirinya. Itulah tigo pambagian padusi dari tingkah lakunyo manuruik adaik. Semoga jo video ko bisa maingekkan sabagian padusi Minang, yang alah lupo jo jati dirinyo sabagai padusi Minang. Kato panutuik, kalau indak kito manjago Minang, sia juo lai? Wassalam.